Peugah pola laén, ureuëng Aceh pulang péng. Hai teurimong. Nyoe bukti. Geupeugah ka geupeugah, tapi hai teurimong. Hana keukuatan, hana efek, hana sapeue. Karena apalagi hana tapeubuet umpama jih. Karena lôn peugah dalam era modern nyoe, tapeubuet leumah, na tapeubuet. Lagée ASF, itamong lam kantor UB, nyan rak disom leumah, na tapeubuet. Deuh buet. Meunan cit, nyan hana tapeubuet, arak tasom hana tapeubuet, leumah, deuh jih hana buet. Hana buet leumah. Karena tiep-tiep tapeubuet pasti na efek jih. Walaupun tasom pun mantong tetap na efek. Ha, jadi lôn kira nyan nyang lôn ulang, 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 ulang sabe lôn peugah dah nyan. Karena ilôn nyang jeuet lôn peugah nyan gata nyan. Lôn peubuet, gohlom jeuet lôn peubuet peue nyang ka lôn peugah nyan mandum. Gohlom jeuet buet karena lôn hana di dalam sistem nyan. Nyan na meuho peugah haba, kiban teugaih, kiban jeulaih lôn peugah haba. Tapi hana meuho teuntée keu ureuëng-ureuëng nyang lagée Teungku. Peugah pola laén, ureuëng Aceh pulang péng. Hai teurimong. Nyoe bukti. Geupeugah ka geupeugah, tapi hai teurimong. Hana keukuatan, hana efek, hana sapeue. Karena apalagi hana tapeubuet umpama jih. Karena lôn peugah dalam era modern nyoe, tapeubuet leumah, na tapeubuet. Lagée ASF, itamong lam kantor UB, nyan rak disom leumah, na tapeubuet. Deuh buet. Meunan cit, nyan hana tapeubuet, arak tasom hana tapeubuet, leumah, deuh jih hana buet. Hana buet leumah. Karena tiep-tiep tapeubuet pasti na efek jih. Walaupun tasom pun mantong tetap na efek. Ha, jadi lôn kira nyan nyang lôn ulang, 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 ulang sabe lôn peugah dah nyan. Karena ilôn nyang jeuet lôn peugah nyan gata nyan. Lôn peubuet, gohlom jeuet lôn peubuet peue nyang ka lôn peugah nyan mandum. Gohlom jeuet buet karena lôn hana di dalam sistem nyan. Nyan na meuho peugah haba, kiban teugaih, kiban jeulaih lôn peugah haba. Tapi hana meuho teuntée keu ureuëng-ureuëng nyang lagée Teungku Bio peugah bunoe nyan cit ureuëng-ureuëng hacker. Kadang-kadang cit memang ureuëng beutôi-beutôi hana tatu'oh peugah. Ha? Hana tatu'oh peugah, gob that benci terhadap perjuangan. Bék tapeugah geupeubuet, geudeungoe benci. Ha, apalagi geupeubuet. Lagot, lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka, terima kasih, Abi Syeki. Doa lôn droeneuh beuseuhat sabe lam lindong Po teu Allah Subhanahu wa Taala, sehat rohani, sehat jasmani dan teupeu mereka nanggroe, bék bosan-bosan teuh tabi penjelasan kepada bangsa-bangsa geutanyoe, peulom nyang baru-baru nyoe supaya bék gagal paham lé tentang ideologi Aceh Merdeka. Gét, nyang laén sambong laju, bék neukuar-kuar mantong miyueb lôn bék. Tapakat ngon Teungku Maulana, kon balu buet, tapi kiban teupingi. Nyoe lôn yakin, peugah deka tapi bijéh kon bijéh nyang jeulaih tang. Kon bijéh nyang jeulaih. Ibu phèk pergerakan nyoe, ya kan? Jadi nyoe contoh, maka lôn peugah bunoe, meunyoe hana sistem negara di pengasingan, nyoe deungoe haba lôn. Hana kan jalan buet nyoe. Hana kan jalan buet. Pakon jameun jalan na prang peue, na Teungku Hasan di Tiro. Na Teungku Doktor Jenny, na Teungku Malik, na Teungku Apa Karya. Ha? Na Teungku Doktor Husaini Hasan. Umat mandum na ata nyan, maka jalan sampai jalan prang. Na Teungku Lah, Teungku Abdullah Syafi'i, na Teungku Ishak Daud. Maka jalan mandum buet. Maka man seluruh dunia bangsa Aceh tinggai mandum saling dukung. Karena na ata nyan, na manifesto kheun. Pakon uroe nyoe hana jalan, Syeki peubuet hana jalan? Karena memang di Syeki nyoe nyang mampu geupeubuet untuk peugoe-peugoe kembali. Bi masukan-masukan kembali. Semoga beujaga lom ureueng bangsa Aceh. Alhamdulillah. Deungon lôn hana kupiôh-piôh kupeugah haba, ha, ka dibeudôh ureueng bambung-bambung. Semoga beutroh kembali lagée harapan. Jadi watée lôn peugah nyan hana, bék neuanggap lôn peuphèk peujuangan. Memang buet nyan hana. Maka jeuet lagée nyoe. Maka lagée Teungku Malik nyoe ci deungoe basa. Nyoe lôn kira kon aneuk ureueng Aceh sang lôn kira Teungku Malik nyoe. Yakin ku. Pakon keu lôn nyang jeuet keu sasaran? Kon pat jeuet keupada masalah nyang lôn sampaikan nyoe geupeurbaiki. Keu lôn sabe-sabe nyang, keu lôn sabe-sabe geupeugah. Jadi nyoe keuh nyang lôn peugah nyoe contoh lôn peugah. Contoh lôn hana beungèh gobnyan. Tapi meunyoe nyan hana geutueng simak, berarti lam até gobnyan hana gleh lom. Ha, karena perjuangan nyoe peugah beugleh até lé. Meunyoe ka gleh até, baru jeuet tamong lam perjuangan. Maka perjuangan hana meucéh ureueng meujuta ureueng berjuang. Watèe Wali sikureueng droe sagai berjuang, tapi ureueng gleh-gleh até. Baru geupeuluah aju perjuangan nyan, geubeuntuk instrumen-instrumen laju-laju. Karena uroe nyoe lôn peugah sabe-sabe, perjuangan Aceh Merdeka ka meuningkat lôn peugah. Keutika ka na MoU Helsinki nyan. Tapi geutanyoe hana tateurimong ata ka meuningkat nyan. Ha, karena pakon? Hana tapeugöt sistem negara terus lagèe biasa, hana tapeukong lom kemudian perjuangan lagèe nyang na prang. Hana tapeukong lé. Padahai MoU nyan ka jeuet keu alat geutanyoe untuk tapeukong prang, ka jeuet keu alat geutanyoe untuk tapeukong diplomat internasional. Tapi hana tatem, karena nyan mudah. Mudah sinan na péng sinan jeuet tacok tajuk keu perjuangan hanjeuet. Karena mereka tacok péng nyan ka taanggap nyan sipa-i Jawa. Nyang ka jeuet keu, nyan nyang teujadi tanyoe. Maka jih watèe tajak lam perjuangan, ngon péng perjuangan tan, payah tapubloe rumoh-rumoh, tapubloe moto-moto. Karena han tatem tanyoe lé buet-buet nyang mudah, buet nyang susah sabe. Meunan cit tajalankan agama, nyang susah sabe peureulèe. Nyang meuah tatem. Ha, lagèe mantong. Thô ruku-ruku pada peugah han jeulaih-jeulaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin host teungoh sibuk. Jroh that penyampaian droeneuh Gurèe Syeki, gurèe nyoe bersama. Jadi nyang keu lagèe haba nyan, mudah-mudahan di masa nyoe beulahé lagèe nyang neupaparkan lé droeneuh nyoe. Nyoe bacut bak lôn taci request keu judul nyang ka geupeugah bak lé host, dana desa beli senjata. Bunoe ka lheueh bincang sigoe rôn sehingga hana titik temu. Maka geutôp host nyoe ka geubri judul sot lom, mudah-mudahan beuna titik temu. Adapun dana desa nyang geupaparkan lé gubernur bunoe, nyang bahwa dana nyan daripada geuchik gampông nyang na di seluruh Aceh, yaitu dana peue, dana ikheun jinoe, lagèe dana IDT nyan, dana desa lah. Meunan kira-kira. Jadi nyang keubah metode cok nyan na nyang yue pasoe ureueng lam guni, na yue koh takue, na yue rampok, macam-macam lah ide. Na lôn paparkan ide nyang bacut manusiawi, mungkin kalau na soe sambot gawong. Nyoe lôn request bacut buat droeneuh Gurèe Syeki, mudah-mudahan di sela-sela kesibukan host, tacok kesempatan lé tanyoe, mudah-mudahan beuna efek, beuna manfaat kepada lôn tuan pribadi. Alangkah indahnya beujeuet keu manfaat bagi para peserta nyang na di ateueh. Dan di yub pun nyang hana seunang neuteubiet mantong, watèe pieng sakét gawa teuh. Nyoe meusapat nyoe muka kutrom. Nyoe meusapat ngon lôn. Nyan ban lôn ureueng ideologi. Typing nyang hana göt nyan kon ciri-ciri bansa Aceh nyang meuadab meuagama. Jadi, bacut metode lôn request balek, mudah-mudahan cit leubeh penyampaian lé droeneuh. Adapun dana desa uroe nyoe nyang dipantau lé segala macam, phon-phon na progres, kemudian melahirkan program. Nyang rangkuman lôn peugah, lôn kusyaki neutuho droeneuh. Kemudian, cara cok bèk teusandung ngon huköm awaknyan, ngon huköm. Sementara péng nyan, péng nyang jibi lé pusat republik hanya 0,2% nyang jibi geutanyoe. Nyoe tabandingkan ngon eksploitasi nyang jikot tiep uroe. Tuhan lam bumoe Aceh jipeuplueng u Jawa. Untuk membangun Jawa, Jawa nyang 350 thôn jijajah lé Belanda. Sementara tanyoe Aceh nanggroe merdeka, uroe nyoe ka rhot lam Negara Kesatuan Republik Indonesia. Jadi ka tapeugah keunan, bèk tapeugah lé keunan. Jadi metode untuk taplot dana desa nyan ho nyang geupeuguna lé ureueng peujuangan supaya lahé lah ina saboh bentuk finansial ataupun baitul mal dan nyang na lam nanggroe. Di luwa nanggroe pun tabentuk sesungguhnya dana untuk tacok nanggroe teupulang bak Jawa nyan sungguh jai that. Nyoe mudah-mudahan beulahé saboh inisiatif. Silakan Gurèe Syeki neupaparkan lé droeneuh. Jroh. Luar biasa. Lôn peugah lhèe uroe, lhèe sigoe minggu ka, lhèe peuet uroe ka. Lôn duek ngon mantan peujabat Bank Donya. Ureueng ka tuha that, 80 sekian thôn ka umu. Lhèe 85 meunan lah. Mantong peugah haba lagèe tanyoe tong glah that. Bui peugah. Sibeulom jih, Aceh ka na keumajuan lam peujuangan Teungku Hasan di Tiro deungon teujadi saboh keusepakatan janji damai, janji untuk mendapatkan hak Aceh. Karena tanpa Aceh, Indonesia nyoe hana, ya. Dan sampai hari ini bisa bangkrut total, bisa bubar total. Apabila ada jurnal-jurnal penyerangan terhadap Indonesia, baik secara forum internasional, maupun forum nasional atau forum lokal, bahwa menyebutkan, kami ingin menggugat, apa nama, kolateral yang pernah dijadikan sebagai alat untuk mencetak wang rupiah. Itu satu-satunya jitem jeuet saksi. Itu saja disampaikan dalam diskusi seminar tiap di kampus, tiap di tempat-tempat umum atau di internasional, apalagi sampai memang tidak akan bisa kita ubah kolateral itu karena kita sudah sepakat. Tapi sampaikan itu masalahnya. Itu masalahnya. Kedua, dengan terjadi MoU Helsinki itu, kita, orang Aceh sebenarnya sudah merdeka, tinggal kedaulatan. Kedaulatan itulah kolateral. Kembali menjadi mencetak wang Aceh. Tentu enggak mudah itu. Karena Aceh sudah menjadi orang yang pertama yang membuat Indonesia itu merdeka. Enggak mudah bisa mencetak wang kembali, enggak mudah. Tapi dengan diberinya hak mengelola undang-undang jalan pemerintahan sendiri, itu artinya sudah dekat dengan pintu kedaulatan. Lôn hana lôn sangka brat that dukung terhadap pemahaman Aceh. Phai kon ureueng tanyoe. Oke. Maka oleh sebab nyan, kembali bak dana desa. Maka dipeugah kuncinya orang Aceh semestinya luar dan dalam merapatkan diri di Aceh untuk memperjuangkan dulu adalah satu-satu syarat sebuah negara adalah ekonomi. Kalau kita pun sudah cukup syarat yang lain, kita ada ekonomi, maka negara-negara di dunia nggak bisa mengakui negara itu bisa mendirikan sebuah negara. Maka semestinya di Aceh dipeugah lé ahli nyan, buat dulu ekonomi di Aceh, dengan sudah dijanjikan 70-30, maka menjadilah dana di Aceh nyan adalah menjadi badan keuangan khusus di Aceh tanpa diberikan ke Indonesia. Tapi Aceh memberi ke Indonesia seperti negara federal. Seandainya itu mampu diperjuangkan oleh orang Aceh, berarti sudah merdeka. Kita bisa beli senjata lagi, kita bisa gaji Pangdam Polda, kita bisa semuanya. Berarti kita sudah nggak ada halangan kemerdekaan. Dan investasi langsung kontrak dengan keuangan Aceh. Artinya, sebuah negara yang masuk ke Aceh sudah menjadi negara dengan provinsi. Tetapi di balik lain sudah menjadi negara masuk dengan negara karena tanda tangan langsung dengan Aceh. Apabila ada negara lain mengganggu investasi daripada investasi luar ke Aceh, maka negara itu bisa menyatakan perang dengan negara yang mengganggu ekonomi itu. Artinya, nggak perlu orang Aceh berperang lagi. Ya, meunan lah kira-kira Teungku Maulana. Jadi, dana desa nyan jeuet tacok dari sumber alam geutanyoe nyang na, nyang ka jok hak 70-30. Pertanyaan jih, peue na ata nyan? Sampai uroe nyoe gohlom na. Ho ata nyan, icok untuk pribadi dan kelompok. Lanjut. Oke, terima kasih atas pemaparan guru kita bersama, Teungku Syeki. Mudah-mudahan berfaedah bagi kita semua. Jadi sedikit masalah, guru yang saya hormati, tentang itu orang yang guru duduk bersama dengan mantan orang World Bank lah, orang Bank Dunia. Mereka tidak tahu dalam perjanjian Memorandum Understanding menyangkut hankam, fiskal dan moneter itu tidak diberikan kepada pemerintah Aceh. Itu lupa, mungkin lupa dia. Itu hankam, fiskal dan moneter masuk mata uang. Ya, itu moneter mata uang lah sistem perekonomian Aceh. Yang menyangkut dengan 30-70 itu tak tersentuh lagi. Kenapa tidak tersentuh? Dalam beberapa dekade kemudian, pasca Memorandum Understanding, semua yang menguntungkan Aceh dalam poin-poin Memorandum Understanding diamandemenkan, sama dengan dihapus. Kata pejabat Republik Indonesia tidak sesuai dengan negara konstitusi. Itu satu pernyataan yang goblok. Kenapa dahulu mereka menandatangani draft yang ditawarkan oleh Marty Antasari? Itulah ketipuan licik dari bangsa penjajah. Maka hari ini, di dalam serba keterpurukan, orang gubernur ini mencoba mengeluarkan ide untuk mengambil dana desa yang setiap tahun bergulir ke kampung-kampung yang ada di Aceh, pada umumnya hakikatnya di seluruh kampung-kampung yang ada di Indonesia. Ini menyangkut dengan Aceh, dana desa yang setiap tahun mengalir dalam kampung-kampung di setiap kecamatan di Aceh, yang 1,7, yang 2 miliar, yang 1 miliar, yang 700 juta, itulah dana yang akan dibangun link untuk membangun sebuah finansial untuk Aceh. Yang dengan 30, 70 itu jangan mimpi. Kalau kata anak-anak muda, jangan mimpi, bro. Lakèe meu'ah gurèe nyoe agak sensitif bacut. Nah, meunoe deh, lam room nyoe, nah, ureueng-ureueng laén kadang gak muphom. Terima kasih. Meunoe deh, Yasir. Péng nyang bak desa nyan peue péng 1 miliar. Nyang péng iduek di Indonesia 12 triliun dikelola oleh gubernur, termasuk bak BRA. Keupeue tafokus bak keuchik, bak desa? Tafokus laju langsung di ateueh. Awaknyan nyang akan meumanage. Nyan cuman han item persoalan jih. Persoalan jih han item nyang ka-ka. Meunyoe item cit ka peunoh mungken beudé lam beudé nyoe. Jai that ka. Cuma bak han item nyan keuh jeuet persoalan. Maka lôn duek lom ngon awak Papua. Peue dikheun, ya awak Papua? Seandainya kami orang Aceh sudah merdeka, karena kami sudah banyak negara yang mensokong kemerdekaan Papua dibanding Aceh. Sudah banyak kami. Tetapi kami masih perang. Seandainya kami ada perdamaian, kita sudah merdeka karena sudah masuk di meja perundingan. Ha, tetapi kami enggak ingin seperti Aceh dipotong-potong senjata. Itu bodoh. Kami yang dibilang bodoh, kami enggak akan mau. Apalagi orang Aceh pintar. Itulah kesalahan fatal. Kita berdamai, tapi bukan berarti potong senjata. Nyan kawai that lôn peugah, lôn peugah bak awaknyan. Di sinan keuh kelemahan orang Aceh, semoga orang Papua jangan melakukan seperti itu. Arti jih nyang peureulèe lôn peugah Teungku Yasir, deungon na perdamaian berarti kita ka na kemenangan. Tapi kemenangan nyan, perdamaian nyan hana tacok kemenangan. Tacok untuk dengan kelompok dan pribadi. Nyoe persoalan. Jadi, kita harus tapikir dengan universal. Bèk bacut-bacut, gob sabe-sabe tapeusalah. Sementara droe ateueh nyang rayeuk that salah, sabe-sabe taanggap hana salah. Nyoe keuh nyang lôn peugah sabe-sabe, seandai jih memang gubernur, bupati disisihkan péng lagèe lam prang jameun, bak ureueng kaya lakèe péng, lagak rumoh bacut lakèe péng rayeuk, le blang bacut lakèe péng rayeuk, le meukat bacut lakèe péng. Dinoe awaknyan ka lam péng diduek hana pikiri terhadap perjuangan. Nyoe persoalan Teungku meutuah. Seandai jih nyoe dilakukan dari 5 thon dong, tengok ka kong lom senjata, ka kong lom tentara-tentara di kem-kem nyoe. Ternyata hana peukong nyan. Berarti sumber masalah kon bak geutanyoe. Sumber masalah bak ureueng nyang tapeucaya lé geutanyoe. Ha, nyan meunyoe lôn ulang lom meunan, keunan keuh, tapi nyan nyang ka-ka. Ha, tapi ketika hana solusi laén, lôn peugah, maka tabeugeurak lom bak solusi lagèe dana desa. Berarti dana setingkat gubernur tacok, bèk bak dana desa, bak dana ureueng gampông sabe tasak. Nyoe bak dana langsung bak gubernur, bak BRA, jai that-that dana laén. Nyan kiban cara beujeuet tabahas secara off the record. Tapi nyoe hana jeuet tabahas. Karena di ureueng luwa nanggroe peue peugah, nyan sipa-i Jawa, nyan kafé Pancasila, nyan keuh bahasa nyan. Akhé jih hana harmonis nyoe. Jadi dua posisi nyoe payah taperbaiki. Karena geutanyoe beutôi-beutôi di Aceh nyoe hana gadoh agama Teungku geutanyoe, bèk sabe fanatik geutanyoe. Hana gadoh akidah geutanyoe, nyang gadoh kemerdekaan dan kedaulatan. Lanjut Teungku Yasir. Oke. Nyoe sang-sang hana göt cit nyoe tameucocok sambô dua tu kan. Jadi hana peue nyoe sementara lheueh lôn peugah haba mohon closing daripada droe geuh gubernur pembimbing host. Hana closing-closing nyoe. Nyoe ta live sampoe merdeka, peue closing dah. Hana closing. Meunyoe cok kesimpulan singkat-singkat laju. Jadi nyoe pat Naim Yub kan, lôn peuék-peuék hana geutem ék engkah. Jadi nyoe tujuan forum nyoe tapeugét beumeusaboh até aneuk bansa mandum mulai gampông sampoe trok u kota. Jadi nyoe peue urusan nyoe ka hanjeuet geuék Teungku nyoe. Ci ék laju keunoe watèe, droe ka lagèe awak PN tadi. Hana meupeue pih. Ék yue keunoe watèe. Tujuan merdeka tanyoe dalam segala cara. Ék yue keunoe. Peue hana mangat, hana mangat. Ék watèe lé. Soe Teungku soe nan. Hanjeuet lôn baca karena inoe kan lampu trang that. Jadi seumaloe, seumaloe. Dua nan seupôt bacut. Teungku Mapi, Mapi nyan hanjeuet ék lôn, hanjeuet lôn ék. Mampi, Mapi. Hanjeuet lôn ék nyoe na caki. Lôn treun lôn lagi tadeungoe bah lôn deungoe yub. Ha, peue keuneuk peugah nyan? Treun pih. Hana meudaleh nyan telepon-telepon maé pong nyan. Hana suah, Teungku Syeki hana suah neutreun yub. Cuma nyoe nyang droeneuh peugah lôn kutip pembicaraan droeneuh bunoe langsong tacok dana ipat dana BRA dan dana nyang 17 triliun nyang tiep thon. Ka meunan maksud droeneuh. Jadi meunoe, awaknyan kong uroe nyoe ngon pemerintah berkiblat ngon pemerintah backing-backing awaknyan kan baret mirah baret ijo. Jadi uroe nyoe, nyoe bak pendapat lôn tuan pribadi. Nyoe hanjeuet neucok cit keu pendapat, apabila cocok ya silakan diskusi, hana cocok pun lôn hana merasa kecil hati, cuma tanyoe uroe nyoe hak peugah dan meunyoe ka lahé buet hak tapeubuet. Jadi nyang ka geubangun argumen lé host dan geupeugah grup Liga Bangsa sering. Sering. Nyoe tamulai dari bawah. Bukankah kekuatan itu dalam link bawah? Meunyoe hana rakyat lam gampông, hana hewan-hewan asèe nyan. Hana gubernur-gubernur sarong jaroe Jawa nyang na di Aceh kepentingan bela kepentingan Jawa uroe nyoe. Nyoe ci cuba bangun link bawah uroe nyoe, link Karena jih hanjeuet tacok, maka jeuet tacok lah lam dana nyoe timbang ipajoh lé geuchik, jak peugah studi banding u Jawa, ipeuhabéh cara, ipeuhabéh péng. Teungoh ipeugah laporan-laporan palsu. Nyan metode nyan hanjeuet tabincang inoe. Mungkin para ahli-ahli enteuk nyang muphom jeuet neupeugét lam Google Meet. Ataupun lam room nyoe, lam room lagèe nyoe, bèk neubagi link ho laén supaya ngat mudah, ngat bèk jeuet keu simpang siur. Tabangun dari bawah, neukira laju lam Aceh nyoe padum reutôh boh kecamatan, padum ribèe boh desa, padum reutôh triliun itamong péng, padum ploh triliun itamong péng lam sithon. Peunoh memang kayèe ceukoh, kayèe batôk nyan lam glé. Nyan èt dana nyan jeuet tacok mantong lam 1,7 seulakèe 10% mantong tanyoe. Deungon cara leumbut enteuk geuchik bèk keunong nyan bansa teucit, dan ureueng laén bèk keunong. Na cara jih kan hana. Bèk tadrop, bèk taboh lam guni. Watèe tadrop, taboh lam guni, tapoh, taini itu, taancam nyan sunggoh melahirkan lawan. Nyan meunyoe ingin taneuk peusaboh bansa, lagèe peumikiran lôn tuan, meunyoe jih nyan hanjeuet pun hana peue-peue. Lôn setiap gerakan peue gèt peue hana gèt, asai menguntungkan Aceh tetap lôn dukung dan lôn tem peubuet. Terima kasih bak lôn gurèe. Assalamualaikum. Gèt Teungku Yasir, Teungku Maulana kan. Nyang ide ureueng droeneuh gèt. Teuntèe nyoe keuh persoalan geutanyoe sabe tapeugah. Saboh sisi peureulèe beuna dana inan. Tapi di sisi laén geutanyoe meurasa ureueng-ureueng nyang na lam peumeurintahan Aceh nyan mandum ureueng sambong punggong Jawa. Kon nyan basa lé, maka lôn peugah, cobalah tarubah pola pike. Tajadikanlah seunang hana seunang, peumeurintahan Aceh nyoe beujeuet keukuatan geutanyoe. Karena nyang akan tapiléh biasa cit ureueng-ureueng lam peujuangan barokon. Nyan kan lôn bri contoh. Maka nyang leubeh raya mudah disisih péng, nyan keuh dari gubernur, bupati, awaknyan jeuet disisihkan dari proyek-proyek. Meunyoe keuchik péng teubatas. Tajak nyoe talakèe lom inan, soe nyang lakèe? Teuntang keumbali lom. Beuna keukuatan nyang jameun baru ijok keuchik, beuna keukuatan panglima bak jih. Lagèe Teungku Abdullah Syafi'i. Geupeurintahkan Teungku Abdullah Syafi'i keu teuntra nyang di sagoe. Mungkin sagoe-sagoe nyan nyang akan operasi. Nyoe, ngon peue talakèe pribadi, tanyoe isak lam peunjara teuh salah-salah. Meunyoe talakèe péng nyan ilapor, ya sak droe lam peunjara. Tapi meunyoe kana keukuatan, hai jeuet awaknyan, hai jeuet. Jadi, sinoe keuh dasar lôn peugah, coba tatarubah mindset jih. Masalah seunang hana seunang, di Aceh nyoe berjalan pemerintahan self government, pemerintahan sendiri, beda dengan provinsi lain. Tinggai jeuet tajalankan atau hana jeuet tajalankan dinoe. Nyan dinoe persoalan. Maka ureueng luwa nanggroe sabe lôn peugah, peugöt laju keukuatan luwa nanggroe beuna sistem negara. Semoga beuna peurintah untuk jak lakèe-lakèe péng bak awaknyan. Apabila hana ijok, nyan keu tingkat gubernur, bupati, nyan jeuet tasak lam pang. Jeuet tasak lam pang, meunyoe kana panglima. Meunyoe jak sak bak lôn, hana isak lôn ka habéh tuah. Kan, jak lakèe bak lôn, kujak inoe bak tiep-tiep bupati wak lakèe péng, kujak lôn bak tiep-tiep keuchik wak lakèe péng. Meunyoe hana isak lôn lam pang, nyan ka rayeuk tuah. Tapi meunyoe kana peurintah negara, lagèe nyang awai, nyan payah seumiké lé Peulugoe. Payah seumiké lé. Nyoe nyang lakèe kon pribadi Syeki. Nyoe nyang lakèe adalah peurintah panglima prang negara Aceh. Nyoe na peue hana? Meunyoe nyoe hana, Teungku, nyoe saban lagèe talumpoe cot uroe kheun. Nyan nyang taseumiké sangat sederhana. Lagèe ureueng pucok pancuri sabe nyoe haba. Padahai geutanyoe nyoe mengikat dengan kebijakan hukum, hukum keamanan Indonesia di Aceh. Pangdam, Polda, Polsek. Nyoe mandum awaknyan na inan. Meunyoe tapeubuet sidroe-droe tanyoe, sidroe polsek mantong, ka ék di ramah tanyoe. Apalagi di treun Polda. Nyoe harôh neupaham cara pembahasan beutroh keunan. Bék sederhana that-that tabi penjelasan jih. Nyoe masalah raya lagoena. Teuntée persiapan pun beuleubeh raya lagoena. Ha, meunan Teungku Maulana. Lanjut, ata ureuëng droen peugah hana salah. Göt that-that nyan. Tapi peulaksanaan jih bék asai-asai meunan mantong. Ipeurubah lé tanyoe di awaknyan. Lanjut. Oke, nyan menyangkut dengan sesuai dengan judul nyang ka geupaparkan. Adapun metode nyang droeneuh peugah, alhamdulillah, ureuëng nyoe pun teungoh geugodok, malah jai that tandingan-tandingan uroe nyoe nyang taneuk peulahé pemerintah di pengasingan lagée droeneuh peugah. Tetapi nyan hana peue ragukan, nyan lahé. Lahé karena kejahatan hana mungkin berkekalan lam bumoe Allah, karena nyan janji droe geuh Allah, "Innallaha la yukhliful mi'ad," geupeugah Allah Taala tidak berubah janji. Pembuktian jih sipat na neubaca lam kitab Madinatul Badiah nyang geukarang lé Syekh Abdul Rauf Al-Fansuri, Allah yarham, jameun dilée. Nyan ulama besar nyang geuakui seluruh ulama nyang muktabar. Jadi atra droeneuh peugah keunan na atra nyan, tapi tameulakée bak Allah beulahé. Sementara nyoe tabincang tentang sesuai ngon judul nyang ka geupeugah lé host. Jadi atra droeneuh peugah memang mesti na, meunyoe hana lahé pemerintahan di pengasingan, hanya tapeugah pernyataan sidroe-droe, teuh jibungkôh teuh. Meunoe Teungku Maulana. Nyoe kon dana desa nyoe kon dana ubit that nyang lôn peugah. Jadi geutanyoe paih tarubah mindset ilée. Oh, ternyata peureulée goe dana awak sipa-i, peureulée goe dana awak sipa-i jok. Jadi geutanyoe beubeutôi-beutôi geutanyoe peugah haba nyoe, kiban droe peugah, bék munafék tu jih. Saboh sisi peureulée péng gob. Di sisi laén tapeugah kafé Pancasila. Jadi nyoe nyang lôn maksud, uroe nyoe bék lé pola-pola meunan jih. Jadi takeumbali pola modern, ka lheueh lôn peugah unoe, Papua, si Lukas nyang cerita, sampai dua boh periode yang membuat perjuangan Papua nyoe jalan karena ibloe beudé dari hasil péng sipa-i. Ibloe beudé. Sampai payah maté roe dalam penjara, tapi tetap awaknyan nyang dianggap saboh pejuangan, pejuang Papua. Sedangkan geutanyoe han tatem meunan jih persoalan uroe nyoe. Han tatem meunan, asai ka jeuet ka sipa-i Jawa, kafé Pancasila, kafé meujakrong. Jadi bahasa-bahasa nyan lagée geutanyoe bék lé takeumbangkan. Karena uroe nyoe beda dengan tahadapi Belanda ngon Jepang. Nyan sabe-sabe lôn peugah. Nyan atra cara-cara tapeugah meunan, nyan atra meuhadapi Jepang ngon Belanda. Sedangkan geutanyoe uroe nyoe tahadapi kon Jepang ngon Belanda. Tahadapi Indonesia uroe nyoe nyang geutanyoe tajak sikula bak Indonesia. Rayeuk teubiet noe péng dari administrasi Indonesia. Nyoe bi ka tuha, lôn ka jeuet ka musi. Jadi geutanyoe beuna mindset lagée-lagée nyan dari uroe nyoe di era nyoe. Nyan baru geutanyoe jeuet tapeuleueh droe daripada Indonesia. Meunyoe nyoe gohlom ék tateubiet mindset nyan Teungku Maulana, nyoe lagée nyoe. Peureulée péng, tapi keu gob payah takheun barang peue. Nyoe han jalan. Maka tinggai uroe nyoe MOU nyang ka ibi wewenang nyan, kiban cara setiap kanun nyan beujeuet tagunakan untuk perjuangan. Daripada lagée awai dianggap droe separatis, GPK dianggap droe hanjeuet tamong lam gedong. Uroe nyoe ka jeuet tamong. Seubeutôi jih geutanyoe kana keumajuan. Ha, tinggai tamah keumajuan nyoe lewat luwa nanggroe lôn peugah. Karena perjuangan sinambong indatu Wali Teungku Hasan di Tiro ka dipeutamong lam MOU segi, geutanyoe beujeuet tapeugöt keulayi. Beujeuet tapeugöt keulayi bahwa beuna sistem negara, beuna panglima prang negara. Nyan, meunyoe nyan na, kemungkinan ureueng-ureueng lam MOU Helsinki pun até dikalon tanyoe, lagée awaknyan, lagée tanyoe kalon awaknyan jameun. Lagée takalon awaknyan, lagée takalon Muzakir Manaf, lagée takalon Darwis Jeunieb, lagée takalon awak-awaknyan lah. Yo meutat-tat. Meunyoe hana tabantu terhadap perjuangan. Meunyoe si uroe nyoe, meunyoe tanyoe kana keumbali panglima prang, nyan awaknyan leubeh yom that-that, karena ka iteupeue, ka iteupeue keureuja jameun kiban. Meunyoe hana tajok 1 minét, hana tajok biaya prang, maka 2 minét maté nyawöng yue keumah. Jadi meunyoe si uroe nyoe pakon awaknyoe meueuforia, karena geutanyoe hana lé keukuatan nyang membuat awaknyan teuingat watée masa lam prang. Nyoe beuneupham Teungku Meutuah. Karena na di antara geutanyoe uroe nyoe, sabe di antara geutanyoe saléng beupake-pake droe, saléng kheun-kheun keudroe, saléng meuteunak-teunak keudroe. Nyang awaknyoe jalan laju lagée mawak droe. Ha, meunan nyang lôn peureulèe bi saboh penerangan nyang harôh tapaham uroe nyoe seunang hana seunang, geutanyoe udép beda watèe masa udép Belanda ngon Jepang, Aceh. Beda uroe nyoe udép masa udép Indonesia ngon Aceh. Nyan beda. Meunyoe nyoe nak peusaban, hana akan na jalan keluar. Nyoe neupaham uroe nyoe. Lagèe nyan mantong, nyan paham lôn. Keutika beda cit, lôn hana lôn apa salah. Ureueng-ureueng cuma lôn bi saran. Meunyoe beutôi lagèe nyan, jalankan. Meunyoe hana, hana masalah. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, host, neulanjut laju lôn, hai mungken lôn cocok saboh eunteuk takot blank kan. Bunoe ka lheueh keujadian sigoe, lôn peugah meunoe, geupeugah meudeh, nyoe tanyoe cuma hak peugah. Nyang saring hanya até kecil masing-masing. Terima kasih. Nyan Teungku Juned na ya teuh nyan. Nyoe peureulèe bi argumen-argumen nyang kreueh-kreueh jih. Oh, masalah kureueng paih ada meuleh. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keu dari nyoe dari dana desa, takheun nyoe tacok dari desa, jeuet kok han jeuet, tapi harus melalui takheun dana olahraga. Karena nyoe dana olahraga nyan hana mengganggu takheun struktur, ada bangunan, jembatan, jalan, dan hana mengganggu untuk péng, untuk bagi rakyat. Karena dana desa nyoe, dana olahraga nyoe kan dikhususkan untuk anak muda. Jadi yang dipegang jih kepala muda. Dari lahé sinan kon na takheun ureueng asie kaméng lé kon dari dana olahraga mandum. Kon jeuet tarék nyoe untuk perjuangan. Dan tentang meunoe masalah pemimpin, jeuet lôn tanyong beu Teungku Syaki, Abi. Oh, dan apa Teungku? Lôn ngon droe sebenarnya saban, kan, tapi neutanyong, jeuet aja, jeuet jaweueb. Hana Abi, tanyong mantong generasi muda Abi, hana troh umu 20 lom. Ah, göt, lanjut. Ha. Nyoe takheun solusi dari droeneuh untuk tapeulahé pemimpin kiban cara tajak buet. Takheun tabahas tapeugah mantong, takheun lagèe kamoe tinoe meupiléh kepala pemuda takheun suara utama kon dari anak muda. Cuma ureueng tuha geutanyoe mantong dari lhèe droe ureueng, tapi nyang geupiléh anak muda. Ka beutôi, nyan tok lôn tanyong. Kan dari pertanyaan lôn, meuseu takheun dari PNAD na sidroe geutanyoe, dari ASFF keu na sidroe geutanyoe, nyang piléh kon rakyat. Takheun. Nyan dari droeneuh kiban solusi nyang paih? Ah, göt Teungku Juned, itu meunyoe salah neupeurbaiki ureueng droe kan. Jadi, tanyoe kan tacok contoh lagèe Wali Peugot jih. Karena peujuangan Aceh nyoe baru na bak Wali. Gohlom na sosok laén, sigohlom Wali gohlom na. Dan meunan cit uroe nyoe, meunyoe taeu dari Wali Peugot, Wali geupeugot deklarasi lé sikureueng droe geuh. Hana meujuta, hana lakèe peutunyok bak rakyat. Geupeugot keudroe geuh ju. Nyang kheun peujuangan nyan na sosok pelopor. Nyan na lhèe boh jih, aturan peujuangan. Nyang phôn pelopor. Nyang lagèe Wali nyan pelopor. Nyang sikureueng droe pelopor nyan. Jadi, meunyoe pelopor nyoe, jih hana payah lakèe suara bak rakyat. Hana payah tanyong bak rakyat, tanyong keunoe, tanyong keudeh, hana payah tanyong. Oleh pelopor nyoe, cok sikap laju. Ha, lagèe Wali Peugot, peugot deklarasi. Nyang kheun deklarasi revolusi besar kan, revolusi kemerdekaan kan. Nyang gaya Wali nyan revolusi, revolusi kemerdekaan Aceh. Di Gunong Halimon sikureueng droe. Ha, watèe masa nyan Wali hana pakai paspor Amerika, mantong pakai paspor Indonesia. Mantong geukeureuja bak Indonesia. Tapi beuhe geucok sikap untuk geupeugot saboh, peue kheun deklarasi kemerdekaan. Oke. Meunan cit dinoe, dinoe peujuangan Wali nyan, nyang sesuai dengan manifesto nyang Wali peugot berakhir bak MoU. Bak MoU nyan, dengan terbentuk pola laén. Seumusti jih lôn peugah bunoe, MoU pun nyan adalah saboh peningkatan, tapi nyan hana jiteurimong lé sebagian ureueng. Tapi peugah nyan saboh kemunduran. Lôn mantong awai meunan cukup peugah kemunduran. Tapi setelah taevaluasi, ternyata nyan saboh peningkatan. Oke, nyoe tanggap mundur ilèe. Tanggap mundur. Kemudian ketika nyan mundur, berarti harus tasambong perjuangan estafet kheun. Perjuangan estafet. Soe nyang jeuet menjalankan estafet? Karena sering that uroe nyoe, tanyoe meunyoe lôn beudôh, meunyoe hana neukalon na kumat jaroe wali nyan berarti kon ureuëng peujuang. Meunyoe lôn hana neukalon na neufoto ngon wali nyan berarti hanjeuet peujuang nyan. Hanjeuet peujuang. Nyoe memang ka meukab era nyan. Pola pikir nyan ka meukab. Maka ureuëng nyang jeuet cok estafet nyan nyang kira-kira na foto ngon wali. Lagée Bakhtiar Abdullah. Lagée Doktor Jenny. Lagée Malik Mahmud, tapi ureuëng-ureuëng nyan berarti ka itamong dalam MoU Helsinki. Inoe nyang hana tamong. Lagée Fadlun Musa, Fadlun nyan, nyan na di dalam foto-foto wali na malah sebagai duta. Na nyan. Lheueh nyan Yusra Habib, nyan na. Lheueh nyan Gurée Rahman, nyan na foto-foto wali, malah ureuëng lam geutiek wali belum kan. Teumasok Gurée Rahman. Jadi ureuëng nyan kheueh uroe nyoe nyang musti jih harôh beuhe cok sikap nyan. Harôh beuhe cok sikap nyan sambong beupeureuséh lagée wali peugöt. Meunyoe jameun wali peugöt deklarasi di Gunong Halimon, uroe nyoe peugöt deklarasi peu keu di Denmark, peu keu di Eropa, peugöt deklarasi nyatakan sikap lagée wali. Karena meunyoe hana dipeugöt lagée nyan, ureuëng Aceh pulang péng. Meusti jih neubeudôh droe anu. Carông lagoe na, jeuet basa Arab, jeuet basa Inggris, jeuet basa Jerman, mandum neukuasai. Tapi watée dikalon hana foto ngon wali, nyan pulang péng. Hana kan ureuëng ikot. Jadi nyoe kheueh geutanyoe mindset nyoe gohlom ék tabuka peumahaman. Padahai wali sering that geuseubut keudroe, peujuangan nyoe kon peujuangan wali. Kon peujuangan milék wali. Tapi nyoe peujuangan bansa Aceh. Bak saboh uroe kheun wali, gohlom beurhasil peue nyang lôn lakukan nyoe, maka jeuet disambong lé aneuëk bansa. Aneuëk bansa dari biologis wali, arti keuluwarga gobnyan, jeuet disambong dari biologis daripada ideologi. Biologis daripada ideologi. Dan jeuet disambong dari biologis bansa Aceh. Nyang meurasa droe bansa Aceh, jeuet sambong. Teutapi uroe nyoe nyang meunganggap nyang jeuet sambong tok dua boh keulompok sagai. Nyang saboh keulompok biologis wali, nyang saboh keulompok ideologis. Ideologis wali. Nyoe, ya, nyang laén gohlom jeuet. Nyoe gohlom ék tarubah. Keutika singoh ka ék beudôh lom daripada sistem negara lagée wali peugöt, insya Allah payah tapeugöt statement hana lé peujuangan, uroe nyoe apabila hana jalan peujuangan lagée kamoe lakukan, maka mandum ureuëng Aceh nyang meurasa droe Aceh, nyang tem pike terhadap peujuangan, berarti jeuet lanjutkan peujuangan uroe nyoe. Hana meucéh nyan keuturonan ulama, hana meucéh nyan keuturonan sultan, hana meucéh keuturonan, asai droe bansa Aceh, asai mampu, beudôh lam peujuangan. Nyoe kemungkinan akan hana seuseumpet lagée nyang teujadi. Nyoe resiko Teungku, cara surah peujuangan teulalu seumpet. Meunan Teungku Junet, agak luwah lôn peugah haba bacut. Seumoga droe bèk tayong ata tason. Lanjut. Gèt, gèt, Abi Gun. Berarti dikheun nyang na di luwa nanggroe, dikheun nyang bangun hubungan, harôh geucok sikap teugah, bijak langsong. Ah, beutôi, ah, beutôi. Nyang beutôi lagée nyan. Berarti ureuëng hana nyang beuhe lom. Nyang na beuhe peugöt keulompok-keulompok. Hun Yusra Habib, hun Gurée Rahman, hun Musa Natiro. Nyan nyang beuhe. Kenapa kau? Nyan, nyoe lôn jelaskan ni, peugah lôn peuphèk dulu. Karena ilôn galak kupeugah lagée na, bèk som-som jih. Pakon hai jeuet cok? Ha, nyoe mungkin bisa salah, bisa beutôi. Nyoe kheun analisa. Analisa tu hana mungkin mandum beutôi. Pakon hai jeuet cok dan hai jeuet deklarasi presiden negara? Karena awaknyan meunyoe ka ipeugöt deklarasi presiden negara, nyan awaknyan berarti ka meuurusan ngon pemerintahan Indonesia. Hanjeuet woe keunoe u Aceh, apa nyang bisa diblokir inan bak bandara. Hai jeuet. Nyang keudua, awaknyan di luwa nanggroe pun gohlom teuntèe aman that. Bisa meunyoe mampu dipeugöt saboh perlawanan oleh Indonesia, awaknyan jeuet dipeugöt deungon Interpol. Untuk di-airdrop awaknyan nyang peugöt-peugöt pemerintahan, tetapi nyan ubit that kemungkinan. Karena di nanggroe freedom, lagèe kamoe tinggai di Australia, nyang bèk tapeugöt kekerasan inan di nanggroe nyan. Meunyoe tasusun kekerasan untuk peubuet lam nanggroe, hana meudaleh. Asai bèk lam nanggroe nyan. Tapi awaknyan nyang na keudua nyang jeuet. Ya, peugah meunyoe ka ipeugöt presiden negara, miseue jih peugah Musa Natiro, wali negara, presiden negara. Nyan nyang ka jeuet lé Aceh lagèe wali. Sedangkan awaknyan galak keu piek u mantong Teungku, kuah leumak, galak keu bulukat, galak pajoh boh drien. Nyan mantong galak nyan. Kiban cara berjalan perjuangan meunyoe mantong galak lagèe nyan? Meunan cit Yusra Habib, galak pajoh boh pukat mantong. Hawa keu boh pukat, hawa keu nyoe, hawa jak u Jakarta. Ha, nyan han akan jalan. Nyoe lôn peugah teumasa beuteuhah pikeran ureueng droeneuh. Ha, pakon ureueng laén hai jeuet, meunyoe peugah ka jeuet. Bubuet hana jeuet. Baik hana lôn seubut nan, baik mandum-mandum ureuëng lagée nyoe, uroe nyoe gohlom lahé lagée wali peugah. Karena wali han geujawoe. Lheueh geupeugah han jawoe, hai droe keuh. Balah geuh nyoe pernah di-drop, pernah dicoba drop, upaya drop di Sweden. Nyan ban, tapi mampu geupeuglah droe geuh. Jadi uroe nyoe, nyoe gohlom na nyang beuhe Teungku Juned. Ha, maka meunyoe na beuhe, deuh soe yue soe bak muka lôn sigoe. Banyak seumoga lôn beuteuha mata ku, beujeuet kuikot bagah-bagah keu awaknyan. Seumoga awaknyan beutôi-beutôi ka beurani untuk lanjutkan perjuangan estafet wali. Pakon droe hana beuhe, teuntée lôn hana beuhe Teungku lam era nyoe, lôn mantong tinggai di Aceh. Lôn tinggai di lam huköm Indonesia. Teuntée lôn 1 kali 24 jeuem lôn jeuet dibeurkah. Keucuali lôn peubuet nyoe di dalam nanggroe kana panglima prang. Nyan lôn jeuet peubuet. Kana panglima prang, kana peuntra prang, kana panglima sagoe, nyan lôn jeuet. Kana nyan adalah kana keukuatan. Meunyoe yue dinoe bak lôn, sapeue keukuatan kan? Ka lheueh lôn lakukan gerakan revolusi mantong, hana ureuëng ikot. Rab meuramah, untông hana meuramah lom. Meunyoe meuramah lagée Yahudi, otai meukhém-khém ureuëng likot. Nyan ban pola peujuangan di era dinoe. Nyoe seunang hana seunang teupaksa lôn peugah. Meunyoe mantong hawa pajoh kuah pli u Aceh, hawa pajoh bulukat di Aceh, hawa nyang pajoh buguri di Aceh, nyoe hana peue jak tamong lam peujuangan lagée wali. Nyoe hana peue. Nyoe nyang Teungku Fajri. Meunyoe geujeuet woe Teungku Fajri lom u Aceh, nyan berarti gobnyan na saboh keumampuan untuk geupeuglah droe. Tapi lôn yakin, han geujeuet woe. Pakon geujeuet cok sikap nyan? Kareuna gobnyan hana hawa kuah pli. Kareuna gobnyan hana hawa pajoh bulukat beungoh. Hana hawa pajoh buguri, kareuna jeuet geupeugöt di Amerika. Na muphom? Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut ju Teungku Maulana, lanjut, lanjut, lanjut. Ataupun tayue inoe Teungku Mape watèe. Mape ya. Terima kasih host, satu watèe lom nyoe hana talanjut lé tentang metode bunoe. Nyoe hayeue that, super luar biasa kuliah geubri presiden uroe nyoe. Jadi sesungguhnya yub-yub kabeh teunginggik tu mana geuteupeue komen sapeue lé. Nyang beukabeh-kabeh meunan kon ka abéh teuhah babah mandum. Ka teuhah babah ubé pluek bakong Cina kan. Nyang buya-buya le tasak, mita sak buya-buya lah babah le. Ya, Teungku Presiden. Baik, Al Farid, minta maaf kami berbicara bahasa Aceh karena kami kurang paham bahasa Batak. Begitu juga. Jadi, alangkah baiknya kalau kita pakai bahasa Indonesia. Ini ada kawan kita dari Deli Liberation Front ataupun